Hambai khe jotono no. Tei tini kok sanani tei kisa swngmung phirokmung o jora manmani bagwi belai khe hambai. Tabuk asole belai khlaino uansuknani jora, tai uanama singsa haibo kwlaio. Tamni bagwi hwnba chini Tripura ni Tiprasa rokni laibuma o, mane, tamjani kaisa ekta urumuru nangma hai, hai khe chini dopha o oroi poroi nangmani hai. Abo hoito tini kwtal ya, tai thangjak salo bo chwng kwbangma nukha. Phiya tabuk bo belai khlaiwi kaisa burning, abo Tiprasani thwngrwngni haparo belai khe oroi poroi, hai khe crisis, orthat leadership crisis wng tongmani jora. Obono jodi kaham khe uansugwi naikha hwnkhe, ang khe o kok se sanani muchungo, chini dopharokni kwpal hamya wngkha na, tamni bagwi le hwnba chini dopha je culture, je kristi, a jaga rogo swnamjak kha, ba chini dopha je, mane, position o ba je uansukmungo yaphangni simi kai phaikha. Aboni hoite jodi kisa background no chwng naharwi naikha hwnkhe, asole chini dopha o kwtal khlaiwi tini no ur nanglaikha, kaklaikha haiya. Tabukni poristiti o chwng nugo je Tipra Motha. Tipra Motha party o je kaklaiwi ur nanglaiwi tongmani. Recently je kwbangma press meet rok wnglaikha, press release wnglaikha, hai khe ba TSP kagwi tongkha. Borok already press meet khai declare rwkha. Tei kwbangma je chwng nugwi tongmani. Obo hai gotona ba obo hai je gotimung, obo laithangjak sal logo bo wngkha. Nini TUJS tongphuru phano, hai khe ba INPT rok phuru, hai khe IPFT ni phuru bo wngkha. Ang oswikar khaiya, ang sak baithang bo IPFT ni khoroksa worker tongmani, leader tongmani. Hai khe tini je Tipra Mothani obosthano, orthat pura chini Tripura ni Tiprasarokni rajnoitik itihasno rwksai naikha hwnkhe, asole ang khe o kok se sanani muchungo, chini Tiprasarok agini simino chwng rajani bongso, bugrani bongso hwnwi chini sinimung wng phaimani yagulo chini bugrarok bo haino obo hai khe bokhorok bomya bongso. Chini bugrarok bokhorok bomya bongso, buini kok belai naya bongso. Obo hai khe bini proja, rajani proja chwng sak baithang, chini thani bo o je character, o characteristic abo tongrwgwino thango, ba tongrwgwino tongo. Chini Tiprasarok sob somoino naidi, mane, buini se kisa alada alada khlai ya khe uansugo, phatsa motivated wngo, o phatsano teisa change wngwi thango. Mane, kuno manwi songchanani joto kosto, bainani amtwng kwlai wngwi thango. Chini Tiprasarokni itihas. Chwng nukha bwle TUJS jokhon 1967 o gothon wngkha, aboni yagulo emon khlai hohom dodom, emon khlai borok wngthani kaisa asa, abo hai sristi wngkha. Obo hai khlainai yakoi sei 1978 rogo se, mane, chini TUJS rokni bwswk position kaham. 1988 o teibo position kaham. Ebong Congress bai TUJS miliwi government gothon khlaithani bo TUJS ni sat jona MLA a jora nugo. Chini Tiprasa seat o kwplai wngmani. Aboni yagulo haino hai muya chanai chakri chanai a sobdo bai chwng belai khai kha goliwi thango. Aboni sai tekcha swkang jodi uansugwi naikha hwnkhe chini borom gwnang Barsiyan neta CPIM ni Comrade Dasarath Deb bo niji mukti andolon khlaiwi, mukti rwna hwnwi uansugwi borokno emon khlaiwi kha yok rikha. Lastly, bo abo baino, bini a mukti andolonni sobdo baino, ba Ganamukti Porishod ni je uansukmungno rwksawino 25 bosor ek lagator, mane, government CPM chamani bo chwng nukha. Tabuk tekcha gobir khai nai naikha hwnkhe INPT wnglaikha, haino hai kaklaiwi, aboni yagulo 2000 o haino hai IPFT songchalaikha, kaklaiwi. INPT bo wnglaikha, NCT, TTNC, kwbangma A to Z wnglaikha. Mane, puila chenglai phuru hohom dodom khaino chenglaio, kintu conclusion abo hwnkhe belai khai, mane, lachima singcha khai wngo, uanama singcha abo. Obo hai kheno 2009 ni IPFT, hohom dodom khe chenglaikha, ebong amswk khe hohom dodom wngkha 2018 CPM Rabon Raja hai ek lagatar 25 bosor chalok tongnai no porjonto chwng norkha. Abo actually IPFT ni credit tei Tiprasarokni o je khayokmani ba motivated wngmani aboni no kaisa example. Thik obo hai khe 2018 ni pore jokhon government phaikha, government phaimani pore twrwk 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 IPFT o durbolota happaikha. Ebong IPFT ni leader, layman bebakno durbolota wngmani yagulo 2023 ni o election o hwnkhe IPFT matro single MLA plus montri wngwi thangkha. Ebong sara Tripura ni je sangathanik obostha IPFT ni naharwi naikha hwnkhe bobo durbol. Obo hai khe 2021 o Tipra Motha kawi phaikha, hohom dodom khe kawi phaikha, rajani netritwe chwng mungsaswk mannai, mungsaswk khlainai hwnwi. Kintu aswk hohom dodom khe khlaiwi sara Tripura ni Tiprasarokno ba ADC elaka tongnairokno aswk khe mane biswas asa rwkha, jeta wngsinai, mansinai, last waisa chwng nailaisinai hwnwi naiya koi Maharaja bo last chance, last chance, last fight, last fight hwnwi samani ba nainani hwnwi uansugwi naiya koi haino hai bororok tese 13ta. Mane Tripura ni ancholik rajnoitik itihaso hoito 13ta ST seat obono hoito puila obono paithak wngthotok hinwi ang uansugo. Tei kuno din phano ancholik party rok 13ta seat mangla. Ang niji Tipra Motha ya phano jeta gotona, jeta kubui no to kubui hwnwi no ma sanai. Ancholik party, kuno dol ancholik party khaui 13ta seat MLA wngnani abo asole belai khlaiwi mane tam hwnai abo jora kaham hwnwi hinsinai. Abo hai khe borok asaui biswas khlai koi kha khulok sugwi vote rwkha. Sudu 13ta seat mankha haiya, mane a seat rogo aswk khe kwbang khlai kwplai wngkha, mane candidate jitinai rok hajar hajar vote bai, 18-20 hajar vote rok bai, 25 hajar vote rok bai lead khlaima rok chwng o, mane o Tipra Mothani je rajnoitik itihas, ancholik rajnoitik itihas no chwng nugo. Tei aswk hohom dodom phano tini matro 2 bosor something se. Mane just, sorry, o Tipra Motha phaimani, o wngmani matro 6 mas something se. O 6 mas something o 2023 ni March maso government form wngkha, amoni pore tini just September last dike se prai 6 mas. O 6 mas o se haino hai Tipra Motha bai churmar wngnani palla wngwi tongkha. Chwng recently nukha TSP, borok already borok kakhano hwnmano bong abo official press meet rijak wngwi kha. Amoni pore bo tei kwbangmano mane tam hwnai abo o kubuni party, chicken chicken party rok bo jotono kaknani bagwi line romwi tongbaikha. Ebong public, jonogon borok belai khlai mormahoto wnglaijak. Ebong borok biyang thanai, biyang tongnai, tamo khainai, tamo khaiya, nojojo notosto a poribeso tongwi tongjak. Tabuk jodi no abo asole tangwi wngkha hwnwi hinkha khe, abo sabono le dos risinai? Mane, mwtwi phano dos, mwtwi phano dos hwnwi hwnani belai khe kothin wngkha. Karon kaisa party ni gotona o simi no amtwi haiya. Joto party khaka, jotono abo hai khe bai baikha. JMP borok bo obo hai khe no baikha. Ekmatro CPIM backing ri tongmani bagwi simi se borok kisa milik chorom chorom wngwi tongo. Borok bo kintu baijak no. Amoni pore TUJS haino hai baijak kwrwi kha, INPT paijak, abo hai khe IPFT bo paijak, prai paitwtwi wng tongo, Tipra Motha tak pai thangnai, hinkhe nini tei alada joto nini TPF hindi, XYZ, NCP, TTNC joto tongmani, joto khalainai, jotono baijak. Orthat Tiprasani bisingo joto si kwrwng, kwrwng hwnwi tongnairok, tini swk jora joto leaders rokno chesta khlaiya koi, chengma kaham no chengo, kaham khe no agogo, kintu lastly abo conclusion hamya wngwi thangbaio. Obono naiwi naikha hwnkhe mo main karon ang khe obo se hwnwi uansugo, chini thwiono gwdaljak wngkha na. Chwng asole bisi dojjo kwrwi, chwng asole o raja, chini Tripura ni raja rok bokhorok bongya, keboni kok naiya, keboni noto sikaro tongya hwnwi hwnma hai chini dopha bo a characteristic no khopjak khana. Aboni bagwino Mane chwng jeswk wait khaina nangmani, opekha khaina nangmani, aswk se opekha khaimaya. Ang example hisabe sanai, 2018 o IPFT BJP sorkar phaikha. 2018 IPFT BJP sorkar phaimani pore, thikno IPFT ni demand Tipraland. Khe a Tipraland no rwksawi je dape, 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 dape kawi thangmani abo karino tongkha. IPFT BJP sorkar phaimani pore aswk Tiprasarokni bagwi specially kaham khlaijak kha. Jemon chini Reang takhuk tei bukhuk songni je permanent settlement. Abo mane ahaiya se first chwng bukhuk bai saphano ba saiman phano abo in practical onek kothin. Prai 40,000 Reang rokni bobisot se kwrwi kha. Borok, boro tongnai, boro chanai, bahai khe tongnai, bahai khe chanai, bong sure and certain kunu kwrwi kha. Na Mizoram, na Tripura. Khe abo hai kaisa, mane, birat disputed no final solution khai rwhaikha BJP IPFT ni government. Abo specially IPFT rokni chaitokmungo chini BJP Tripura, BJP Central borok gosimani bagwi abo hai sombhob wngkha. Obono karwi chwng tei kaisa naina khe hwnkhe ADC manmani 1979 o, kintu election wng manliya, 80 o danga nangwi rikha. Danga nangwi paiwi 1982 o se first election ma wngsio, orthat seven schedule ni 1979 manma se 82 o wngkha. Thik ase, chwng 1979 bini je establishment year hwnwi romya phano, 82 no rom phano, tini jodi 2023 wngkha khe 41 bosorni sai kwbang wngwi thangkha. CPM sorkar ek lagatar 25 bosoro bo borokno chakha, kwcharo IPFT rok kisa chamano karwi. Phiya abo hai khlai akhoi a je ADC no unnoti khlainani bagwi je infrastructure swnamna nango, town rok swnamna nango, hai khe kwbangma chini frame khlaina nango, aborok khe se khlaijak ya. Khe se khlaijak ya. Ebong aborok khlai riphaikha IPFT BJP sorkar phaimani pore town committee bill pass khai riphaikha. Town committee bill pass wngkha hwnkhe abo urban development ni fund bai abo development wngnai. Obo hai khe chini ADC abo promotion rijak thung hwnwi central government nai tong phano je CPM ni jorao. Bong jorao bo central government kagoj rohorkha, 2012 no rohorkha je norokni ADC rwjakmani abo balogwi thangkha, norok khe upgradation na de nai. Norok naikha hwnkhe norok mane uko rohordi, mane proposal pathokdi, ba nongni aro bill pass khai rohordi Bidhan Sabha Assembly o. Aboni pore chwng nainai. Aboni yagulo oroni je Chief Secretary, Manik Sarkar ni je Chief Secretary, bo Manik Sarkar ni under o samung tongo. Manik Sarkar ni muchungma uansukmani bisingo pura puri direct sai rikha, mane chwng abo hai nangya. Chini o jaga kuno ADC no empowerment rwna nangya, ADC no upgradation khaina nangya. Orthat a jaga example rwjak tongo je North East o je kubuni Sixth Schedule ni bisingo je ADC tongma hai, Autonomous District Council tongma hai, jemon Karbi Anglong, Dima Hasao, Naga Hill, tei kubuni je BTC rok ni o je tongmani hai. To Sixth Schedule ni joto tongmani borokno empowerment rwnani bagwi jebabe nangmani norokno obo hai rwnai na de nang hwnwi swngma tei borok mane not related, not related hwnwi se bathokma. Phiya ba IPFT BJP sorkar phaiman pore 18 o no haino hai teisa kagoj rohor phika central government. Kintu central government rohorman songe songe no jokhon chini Mebar sir, chini tribal welfare minister, bo to nodal department, orthat nodal minister bo, bini under o no joto Tiprasa ni hamkrai cholo, orthat Tiprasa je hamkrai doptor, orthat tribal welfare department, aboni bisingtwi joto kisu chalok jago. Bo jokhon o kagoj no mankha ebong North East o chini link up kaham tongma bai ayang ayang khobor naharwi yago chwng ses porjonto oro bill pass khlai rwi rohorkha. Abo IPFT ni chaitokmung tei Tripura government BJP, central government BJP bongni khairokmung. Aswk se kaham khaikha Tiprasarokni jeta onek bosorni andolonni phosol hai khe ba bororok empowerment naio, more power naio, ba mungsaswk naio, ba alada rajyo naio hwnwi tongnai a andolon khainairokni phosol. Aswk se kaham IPFT rok khlaikha. Aboni yagulo chini Maharaja je 1942 o airport swnamkha. A airport Sindai Bill tongmani, orthat Sindai manthogo a bill o. Sindai Bill tongmani, abono bumung change khaikha Singar Bill. A Singar Bill no change khaiwi Rabindranath Thakur ni bumungwi airport swnamnani hwnwi CPM rok onek chaitokkha, onek babe borok chesta prochesta chalokha. Phiyaba a jorao mane chini Tiprasani ba rajani jemoni sriti tongna nango. Bo se khulokma bo bini mungwi wngna nango. A sense wansukmung abo hai kwrwi. Khe IPFT BJP sorkar phaimani pore Tripura ni BJP, Central ni BJP uansugwi chini Maharaja ni bumungwi khai rikha. Chini o Tripura o chwng school, college, office o onek Mahapurush Monisi rokni birthday khlaijago. Jemon Rabindranath Thakur ni bini achaima sal, Nazrul ni, XYZ ni, nini Netaji X, mane joto samung kaham tang thanai abo hai Mahapurush ba Monisi rokni birthday palon khlaijago. Chini proshno tongmani, chini ki Tiprasa ni bisingo khoroksa phano amtwi samung kaham khai thangnai kwrwi na de, jeta bono muitu khlaijaknai, jeta bini birthday palaijaknai, notoba bini no twi yakoi chwng gunagun, bini itihas no tisai romnani bagwi scope. Aboni yagulo chwng IPFT BJP phaimani pore bini 19 tarik je August no birthday abo official ghosna obo hai khlaimani. Chini je Tiprasa rokni chiracharito kaisa agini simi mani phaijak Goria hinwi je kaisa utsob tongmani. O Goria utsob ni salsa se chuti mano, o salsa no salnwi khlai riphaikha. Aboni yagulo bo tini tei kwbangma chini manthai sokthai theke suru khlaiya koi kwbangma kaham samung khai phano Tiprasa rok, Tiprasa rokno CPM no tonwi chaliya, chwng CPM no ma hatok sinai hinwi joto IPFT wngbaikha, IPFT vote rwbaikha. A jora hoito CPM ni bo onek supporter, Congress ni supporter, NPP ni supporter, joto Tiprasa rok. Obo hai khe vote diya koi government change khai phano se swrapsa phano naising malangliya. Orthat borok rok twrwk twrwk divert wngwi thango kun party o. IPFT hoite Tipra Motha. Hai khe Tipra Motha bahai khe 2021 o aswk kwbang vote mankha ba? Bahai khe ADC no borok dokhol khai mankha ba? Je IPFT ni bisingtwi Tiprasa rokni thani Renaissance kaisa Nobojagron sristi wngkha. O Renaissance no teibo bwskango agok tlangnani bagwi ebong Tipraland nangsugo ha dophano mwthangnani bagwi abono uansugwi je IPFT chengkha ebong Tipraland bo area no hwnkha khe specially ADC area no. Je ADC area CPM ni thani se tongkho 2020 jora. A ADC area no chwng Tipraland bo khlainai ba a ADC area no chwng save khai mankha hwnkhe no chini dophani save wngo. Dopha save wngo, ha save wngo, generation save wngo hwnwi uansukmani a IPFT party no 2021 o khomota rohorliya. Sabo chini Tiprasa rok. Bobo chini sadharon voter rok. Chini sadharon voter ni thani bo, sadharon kormi somorthok ni thani bo, ba chini dophani je sadharon borok rok thani bo, chwng joto borok ni thani bo, mane belai khe kha bara. Nwng 5 bosor IPFT BJP sorkar 18 o chengkha 23 jora, a 23 jora phano naising maya. Chwng vote riya koi 5 bosor ni bagwi vote rwkha, MLA montri swnam baikha, tak norok samung tangsidi. Ebong tangwi maya hwnkhe kai next tei 5 bosor ni pore, orthat 5 bosor ni pore next to hoito vote ta rwdi, ba support ta khaidi, nwng support withdraw khaidi. Nwng bosor kaisa bai kwnwi bai no nwng support se withdraw khaikha. Aboni bagwi se 2021 o abo hai wngo. Tar mane kha ba. Chwng no chini dopha rok, leader rok yongla ser pungya. Yongla ser pungya asole sudu leader ba particular borok ya. Joto dophani bisingo yongla ser pungya khorjak. Leader wngthung, layman wngthung, Tiprasa dopha se yongla ser pungya. Thik ase. Tabuk romdi chwng sadharon borok, sadharon uansugo. Sadharon borok aswk gobirota chini uansukma kwrwi. Chini soyong Maharaja, khud Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bo sak baithang aswk kosto khlaiya koi Tipra Motha party khaikha. Congress ni president yakarwi post kaham sara rajyoni kaisa Congress National Party ni president yakarwi dophano hamjagwi, hano hamjagwi, hano mwthangna, dophano mwthangna hwnwi je president post no porjonto yakarwi akoi kwtal kaisa party khai phaimani. Ebong bono all in all bono supremo hwnwi nai akoi bo khapaimani. Ebong bono asawi no hajar hajar lakh lakh Tiprasa rok support khai agokmani. Bo sak baithang porjonto mane abono pogwi aswk khe borokni asa akankha no pogwi akoi party no yakarwi rwo. Party no hoite yakarwi thango. Je borok poja painai, a borok poja horkha hwnkhe a poja soi jaga sogwi. Je borok poja paiya, a borokno hordi hwnwi kwlangkha hwnkhe a poja tei soi jaga sogwiya. Uro bo kwlainai, uro bo kwlainai, uro bo kwlainai, poja kengwi yakwi paisinai. Thik abo hai khe Tipra Mothani poja hor mannai ekmatro Maharaja simino. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma simino Tipra Motha party no jonogonni biswas no hoito horwi tonwi mankhamu, tikiri mankhamu. Kintu bo niji ichhawi, bono to kebo yakarwi thangdi hinya, bono kebo nwng ta khaichidi hwnwi bo hinya, bono jotto borok hamjago, hamjakya kebo kwrwi, ang sak bai chang hamjago, jotono hamjago. Wansa Tiprasa Tripurani jotto borok hamjago. Chini Pradhan Mantri Narendra Modi, Home Minister Amit Shah borok porjonto hamjago. Chini Maharaja no aswk khe borom rwo. Phiyaba obo hai borom rwjaknai, bono simi se ekmatro biswas, bo hwnkha khe state ni leaders ya, bo khe national figure ni leader. Sudu national figure ni leader hwnkhe chaya, bo hwnkhe international figure ni leader o khobjagwi o, aboni bagwi to London porjonto bono rwngkha. Ang jeta practical no sai tongma se. Personally bono ang kuchugo tisana muchungwi tisa maya. Bini feature se, mane bini capability se abo hai. Hai khe London nogo bahai khe ringjak kha ba, sabo ringjak kha ba. Chini Tripura ni kuno khoroksa politician, CM, TM phano wngthung ringjak kha ba, ringjak ya kho. Bono kintu ringkha. Aswk ja top figure ni leader, chwng kebo bono oswikar khai maya, oswikar khabo khai ya. Ebong bo sak baithang porjonto initiative nao, Tipra Motha Party songchadi hwnwi bono kebo saya. Tipra Motha Party songchawi dophano mwthangdi hwnwi bono kebo saya. Bini bwkhani hoite se phaio, ani dophano ang kuch na kuch deke jaunga. Ani dophani bagwi kuch na kuch karke jaunga. Kuch na kuch hasil karunga. Koi to upai hoga. Dopha ko bachane ke liye. A wansukmung bini thani ni hoite ongkhormani bo niji srapsa mani yakarwi rwo. Naidi. Bwswk wansukmung. Tabuk nwng jekunu samung tangna hwnkha khe kaisa position o thana nango. ADC o jokhon naki candidate wng laikha, bo sak baithang bo candidate wngkha. Candidate wngwi kwplai bo wngkha, borok rok mukum twtwi no vote rwkha bono, boni kunu prochar nangya. Bo ekai ekso ekai jotesto. Prochar nangya, prochar khaiya. Hai phano hajar hajar vote bai bo support khe. Tamoni bagwi? Mane bono borok rok asa tongo, biswas tongo, bo mungsa chwk khaiya na. Bo borok kaham, bo mungsa chwk khaiya na, bo soi borok mungsa chwk khaiya na, hani bugra ba o hano mwthangnani bagwi bini wansukmung positive wngkha na. Kintu bo jeswk phano bugra wngwi tongthung, bo je chair o achuk kha, a chair ni se phan. A chair bomo ADC khe CEM, Chief Executive Member. Bo naliya Chief Executive Member. Chief Executive Member a post no nakha hwnkhe bo ADC ni jora twi joto administration hwnwi joto official abo jora twi bo motamuti bini muchungmano success khai mankha mo. Bo abo naliya. Saimaya bini wansukmung bwswk tamo. Ani personal wansukmung sai tongma se. Bo abono naliya. Ses porjonto bo kunu post naliya. Kunu EM phano bo naliya. Bo just party ni chairman hai khe ba kaisa supremo ni acting khlai tongkha. Kintu jotto power rwkha buino sabono tamsa kamo Purno Chandra. Purno Chandra Jamatia. Aboni yagulo te XYZ. Bini logi EM, CM khlai di kha. Aborok. Thik todruk aboni pore bo, mane, bororokni thani je asa, aphurno wansukmani twrwk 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 hachalokna suru khai kha je, chwng to bo supremo plus bo administrator bo supremo wngthok. ADC ni supremo khe CM, CEM, bono. Rajyo ni khe chief minister, aro ni khe chief executive member. Abo wngwi de dopha yokno, aro bo kwrwi kha. Khe ang bini je wansukmungno ang, mane, criticize khlai tongmani se. Khe borokni wansukmung khe amtwi hinwi je bono rwmani. Thik ase, amon pore bo bororok teisa wansuk kha, thik ase, a jaga abo to kaisa ADC. ADC to kaisa particular kaisa doptor ni minister ni under o se chalo. Jemon lai thangjak sal logo bo tribal welfare doptor ni under o ADC chalogo. Khoroksa montri se control khlaio. Orthat tribal welfare minister, mane Government of Tripura ni je cabinet minister khoroksa bai control khlaijago. Hoito bo a jorao chini Mebar Kumar Jamatia tribal welfare minister, abar Mebar Kumar Jamatia bo raja ni proja khoroksa. Proja ni under o raja bahai khe wngnai amtwi wansugwi phano bo hoito ang raja twtwi jeswk phano wngra thung, ang kaisa ang designation raja, raja twtwi bahai khe ang proja ni under o Mebar no bahai khe bo sar sar ringwi tongna ba. Chwng wansugwi nakha, sadharon borok wansugwi nakha. Bo raja, raja no, bo hoito MDC wngkha, bo post naliya. Bo jodi CM wngkha, hwnkhe ma phaikhamung Mebar ni aro, Mebar Kumar Jamatia ni aro ma phaikhamung, sir ano mwtwi rwgadi, mwtwi rwgadi hinwi. Jehetu bo tribal welfare minister, bini under o jehetu ADC. Hoito bo amoni bagwi phano bo phailiya. Jak jesa nungbo phano nahaliya ba phailiya phano wngkhana. Kintu bororokni asa tongmani tabuk Bidhan Sabha o jodi thangkha hwnkhe, Bidhan Sabha jodi no abo hai kaisa powerful minister wngwi manwi kha hwnkhe, hoito Tiprasani kaisa hope. Aboni bagwi bo nijin sao last waisa chwngno sujok rwdi. Last waisa ano sujok rwdi. Orthat last sujokni bagwi no 13 jona MLA khlaikha. Bo aphuru bo candidate naliya. Mane candidate se naliya hwnkha khe bo niyom mote hwnkha khe Bidhan Sabha ni je assembly o habwi se maya, meeting o habwi se maya. Sadharan public borok hai khe habwi mano, kintu nwng kok sanani right wng maya. Kok sanani right wngna mannani hwnkha khe nini a jaga nwng MLA phano minimum wngna nanganai. Nwng minister wng mankha khe se mungsa se khai mankha mo hwnkhe aro bo candidate naliya. Aboni yagulo tabuk khe bini je chairmanship abo bo yakarwi rikha. Bini party ni constitution khlaijakya, songbidhan khlaijakya. A songbidhan no khlaikha hwnwi khe saka recently bongni je kaisa je seminar khlaithani o. Phiyaba a jaga o chairman ni post narwkliya. President all in all. Sabo president? Bikram Kol. Party ni. Abo ki official president na non official president hwnwi uansukha hwnkhe abo bo official ya. One man president agini simi no nominated khe chong tongjak se. BK Rangkhol official president ya. BK Rangkhol bo one man non official kaisa nominated kaisa president se chongwi tongjakma bo bai. Official ya. Official president khe Ronald Debbarma se. Ronald Debbarma. Boni official GS hwnkha khe Brishaketu. Phiyaba bono no president hwnwi. Phiya bo press meet o sai rikha, ang politics yakarkha, ang tei o post rok kwrwikha, obo hai, obo hai, obo hai. Tabuk ja kisu khlainai, ja kisu nainai, jotono BK Rangkhol. Orthat president no overall control khlaijaknai, president party ni joto poja horsinai. Je president je BK Rangkhol, TUJS theke suru khlaiwi, TNV theke suru khlaiwi, INPT theke suru khlaiwi, president wngwi phaiphuru bo party no control khlai maya. Party no naikolwi maya, party o mane party no mojbut khlainani bagwi, shoktisali khlainani bagwi quality, ability khe se kwrwi. INPT hai party, chikonsa party, oboni se chikan anchalik party ni bisingo phano. A party no se control khlai maya bo, bahai khe o Tipra Motha, o Tipra Motha o NCT ni phaijak tongo, IPFT ni thangjak tongo, CPM ni phaijak tongo, mane jotto party ni phaijak leaders rok ni ekotrito kaisa Tipra Motha anchalik party no bahai khe control khlainai. Chikonsa part, aro INPT to tongo no, TSP tongo a jaga o, tei nini CPM ni bo thangjak, IPFT ni bo thangjak, jotto party ni thangwi thansa wngwi je swnammani mix kaisa party jete Tipra Motha khamani bo bahai khe control khai mansina ba. Control Maharaj khai mankha mung, kintu Maharaj bo niji se ichha khlai yakarwi rwo. Bahai khe wngnai ba. Bo khe bahai khe kha bara kha ba aswk. Borok to bono se asao. BK Rangkhol no asaya, XYZ no asaya. Te kebo no asaya, borok bono se asai thangmani. Tabuk bo se yakarwi rwkha hwnkhe arono poriskar sijago. Jonogon simi no kha bara haiya, sadharan de baki party ni leader borok simi kha bara haiya, orthat soyong Maharaja hwnwi tongjak bobo kha bara. Bo teibo kha bara. Orthat rajarokni nature bokhorok bomya. Rajarokni nature hwnkhe one man, one command, one army. Borok keboni kok khnaya. Ang ja sama abono final. Gonotontro o ta abo se choliliya. Gonotontroni jorao gonotontroni formula bai tongna nango. Phiyaba gonotontroni a formula bai borok tongwi se maliya. Aboni bagwi bo hoito yakar khana. Tabuk chwng bo, public bo abo haino, mane rajani under o tongwi, rajani sikha bai, rajani nature, character jotono chini thwiyo hapjak wngmani bagwi chwng bo jotono kha bara. Joto Tiprasarok kha bara. Joto Tiprasarok oroi poroi. Aboni bagwi se oroi poroi wngo. Tini obo hai khlai ya koi, mane joto anchalik party rok jotono oroi poroi wngmani pisone abono chini thwiyo kwtaljak. Bisi somoi kolok tongmaya. Tabuk abo hai khe kwtal kwtal khlai teisa TSP party khlai bo. TSP party swbai paikha, haiphano borok teisa abono revive khai gunai. Recently hoito INPT bo swbai paimani, abo se revive khai gunai. Teisa songchai paikha. Tamo nai. Haino hai bai lai gwana. Karon nini thwiyo se tongjak, nini choritro se hapjak, obo hai wngjak hwnkha khai, o dopharok bahai khai, mane, salvation mannai, mwthangjakmani bahai khe mannai, yokmung bahai khe mannai hwnkha khe future belai hopeless. Bobisot belai hopeless chini dophani. Aboni bagwino o jorao o je oroi poroi nangwi tongmani abono particular mwtwi phanano dus hwnwi sanani kono scope kwrwi kha. Raja theke suru khlaiwi bini last proja jotono chwng ekei roger chura srut. Jotono ekei roger chura srut mangse, ekei poter potik, mane ekei nature mangse khopjak. Aboni bagwi politics je kaglai, phuilai, bailai, abo hai wng tongmani, abo hai. Hingke aboni bagwi ang o kokno sanai je, mane obo hai mangno wngwi tongkha, hingke chini bobisot boro thang sogwi sinai. Belai kheno future uncertain. Khe paithago Tiprasarokni hamkrai bebak thumsugwi hamkraino chwng bahai khe hasil khai manno, yago manwi manno, lukurok thani tamo kok kwcharmung tong? Belai kheno hambai haino hai teisa swngmani bagwi. Karon chini dophano yok rinani bagwi, chini hamkrai phainani bagwi, hai khe bo mungsa khe mungsa khlainani mannani bagwi. Abo kothin no, kothin hinphano osombob haiya. Karon chwng naina nangnai, tabuk yango watwi phaio, yango sati ma chaknai, yango watwi bakha hwnkhe yango sati ma chaknai. Je phaichingni nobar sibo ayangono nwng protection ma rwnai, ulta phaiching protection rwkha hwnkhe abo nwng kundin aboni hoite nwng safe maya, rokha maya. Tabuk Tripura ya all over India, all over India o 28 ta rajyo tongo. O 28 ta rajyo abo bebakno kaisa ain bai swnamjak, kaisa ain bai chalokjak. Constitution of India, Bharat ni je Songbidan. A Songbidan no rwksawi no nwng ja kisu khlaina hwnbo ma khlainai, sanna hwnbo ma sannai, manna hwnbo mannai. Songbidan ni baire bektigoto chesta prochesta bai mungsa wngnani kwrwi. Tabuk Songbidan, Songbidan ni mote cholinai, ain, ain ni mote no tongnai. Kintu a ain no pronoyon khainani bagwi, mane practical o activation khlainani bagwi, implement khlainani bagwi abo hwnkha khe central government. Je central government je kono party ni phano tong tongkha khe bono a ain no rupayon khlaio. It's a fact. Bharat ni je ain, orthat sara Bharat ni joto ain, joto rajyo ni a Songbidan, abono implement khainani bagwi Bharat no chalok tongnai government bono implement khlaio. Abono chiracharita kaisa gonotontro ni formula. Hei tabuk to central government BJP. Hei BJP no ain pronoyon khainai. Hei rwkha hwnkhe bo BJP no rwnai. Sanna hwnkhe bo BJP ni thani ma sannai. Jehetu central government o tongo. Orthat BJP ni netritwo ba BJP ni top leader central government o je tongnai, borok khairok kha hwnkhe mannai, rwkha hwnkhe mannai, sanbo chwng borokni thani sanna nangnai. Hai chini Tripura o BJP IPFT sarkar. O BJP IPFT ni sarkar o chwng BJP ni jekunu mungsa chwng manna thangkha hwnkhe keboni mane tam hwnai understanding, buja pora. Kok wanjwi bai khe buja pora, understanding ma tongnai. Tabuk nwng Tripura ni BJP, central ni BJP, bo bai jodi kasa kasi thangwi understanding wngwi mankha hwnkhe, nwng sanbo mannani kaisa asa tongo. Nwng jodi kasa kasi o tongya, Tripura government ni, orthat BJP government, central BJP government, kasa kasi tongya hwnkhe, bono no tini ya khwna, tini ya khwna, a, i, rwano hwnwi tongkhe nwng tam khai mannai? Abar bo jodi nono ris rwliya hwnkha khe nwng samni thente sannai, sanwi mannai. Nwng India government ni under o kaisa sorkar, hai khe ba India jurisdiction o kaisa rajyo, o rajyo ni je system, gonotontro ni system o no nwng joto ma agoknai. Nwng India government no sanwi manliya hwnwi Bangladesh bai thanani to kunu scope kwrwi, Myanmar bai thanani kunu scope kwrwi, Pakistan bai thanani kunu scope kwrwi. Nwng o jaga no tongwi borokno ma sannai. Sanna hwnkha khe nwng sannani system rwna nangnai. Sannani system sai mana nangnai. Kebo gwnang khoroksani thani o kwrwijak khoroksa mungsa sanina hwnkha khe o gwnangni bwkhano joi khainani moto khe nwng kok ma sawi nai. Bole daphana, bole mama, bole kaka, bole dabra. Jeswk mungsa chwk nwng bono ringna tongma ringwi. Ang to belai osohai, obo hai, obo hai. Ani obo hai nango, nwng khairok ka hwnkhe ba mannai. Nwng kisa ano khairok di. Bini poriborte nwng ano mungsajwk khlai di hwnwi dagi kha hwnkhe, mungsajwk sa kha hwnkhe, ang abo bo nwng bai understanding ba tongnai. Abo hai khlai yakwi nwng jodi no bono sanwi bini bwkhano joi khe man kha hwnkhe, a borok kunu din na khlai ya. Ang rwnai, hai khe ba naiya nwng, aswk le sanai. Ya khe ba khna phai di, soni phai di bono hwnwi sanai. Tobo bono ekebare no negative le khai rwya. Kintu nwng sanwi phuru no nini dong, nini nature, nini behave jodi hamya hwnkha hwnkhe, achar bebohar jodi hamya hwnkha hwnkhe, nini kok samani style chaya hwnkha hwnkhe, bini displease a jora no wngwi thangkha hwnkhe, bono no totally no sawi rwnai obo wngla, obo mangla. Yakhe ang tak nwng bai kok sai maya, sanani jora kwrwi. Hoito wngya khai thik ase, ulo naiya hwnba a ulti phailiya. Mane chini sannani, naituknani o dong, je style, abo kintu nwng through system o thana nangnai. Tei tabuk jehetu BJP government choliwi tongo Tripura o, BJP government choliwi tongo central o. Tabuk nwng BJP government ni je leaders rok tongo, Pradhan Mantri Amit Shah, Narendra Modi, borok bai. Mane chini Pradhan Mantri Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah, borok bai ba top leader chini je tongnai rok bai, borok bai nwng abo hai kheno nwng understanding khe ma sannai, jate khlai ya khe bongni kha yokna jat. Abo hai hwnkha hwnkhe mungsajwk hope tongo. Hai khe bo jodi nono saka hwnkhe, ang norokno khairogwi tongmani jora, norok bo ang bai baksa samung tangdi hwnwi chwng ma tanglainai. Ang norokno khairoknai, norok bo ang bai samung tangdi. Ang norokno khairoknai, norok ani kok khwnadi, mwtwi khaidi, mwtwi khaidi hwnwi chwng ma tongnai. Nwng boni negative wngwi tongkha hwnkhe le kunu din phano maliya. Orthat chini Tiprasa rok banchinani bagwi, yoknani bagwi, hamkrai manani bagwi o jora, tini swk jora hwnkha hwnkhe BJP wngbainani nango, BJP phainani nango. BJP phaiya hwnkha hwnkhe chwng o je bini thani je soft mind ba soft corner bini thani manani abo belai khe hachal wngwi thanai. Hai Tipra Mothani je attitude, bongni je behave ba bongni je uansukmung, abo bai to kunu din dopha mwthangjaknani kobo kok ya, karon bongni thani a sense kisi kwrwi. Mane na leader na layman keboni thani sense kisi kwrwi. Tabuk bo bong thani sense phase phaiya ko je ang mannani bagwi a rwnaini bwkhano joi khaina nango. Rwnaini bwkhano joi khaina hwnkhe bono dara, mama, kaka, mwnai hwnwi phano kok kwchang kwchang khai phano nwng ma sainai. Borok amtwi khe sayawi riphriknani, bunani, toknani, BJP party hwnkha khe borok negative wngnani. Abo uansukmung, abo boroni phaikha ba? Sabo rwkha ba? Abo jodi leader rok ri tongkha khe Tipra Mothani, a leader rokni bul. Abo jodi layman ni hoite no system wi tongkha khe abo bo bul. Abo jodi alada party ni jodi sorojontro hwnkha abo khai moha bul. Moha bul. Kubuni party ni chukli o BJP no bunani, toknani, abo hai khlai ya koi, khlai di hwnwi khlailai tongkha hwnkhe, ba ichhakrito ba onichhakrito khlailai tongkha hwnkhe, abo khe moha bul. Tei dopha tei yok yaui borok teibo birman chanai. Haikhe sir no belai belai kheno hambai, kha kaham yapharo khulumkha, aswk jora twi chwngno logi ri tongmani bagwi. Hambai.